Welcome to back. ስሜ አድማሱ እባላለሁ። ፓይተን ኦፕሬተርስ እያየን ያለነውና ፓይተን ኦፕሬተር አጠቃላይ 5 ፓይተን ኦፕሬተሮች እንዳሉ አይተናል። መጀመሪያ ቪዲዮ ላይ አርትሜቲክ ኦፕሬተር አይተናል። አርትሜቲክ ኦፕሬተር ብለን የምንጠራቸው አዲሽን፣ ሰብትራክሽን፣ ማልቲፕሊኬሽን፣ ዲቪዥን እነዚህን አይተናል። ሁለተኛ ላይ ደግሞ ሪሌሽናል ኦር ኮምፓሪዝን ኦፕሬተር የሚለውን አይተናል። እሱ ላይ ደግሞ ግሬተር ዳን፣ ሌስ ዳን፣ equal to, greater or equal to, less or equal to የሚለውን ኦፕሬተር የፓይተን ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅን ተጠቅመን በምን አይነት መልኩ ነው ኮድ የምናደርገው የሚለውን አይተናል። ሶስተኛ ኦፕሬተር የምናየው ሎጂካል ኦፕሬተር ይሆናል ማለት ነው። ሎጂካል ኦፕሬተር ኮንሴፕቹዋሊ አንደርስታንድ ለማድረግ እንዲመቻችሁ ሎጂካል ኦፕሬተር በአጠቃላይ 3 ኦፕሬተሮች ናቸው ያሉትና ኤንድ፣ ኦር እና ኖት ናቸው። ይሄ ማለት ሲምፕሊ ሎጂካል ኦፕሬተር የምንለው ሁለት ኮንዲሽናል ስቴትሜንቶችን ኮምፔር የምናደርግበት ነው። ሁለት ኮንዲሽናል ስቴትሜንቶች ትሩ እና ፎልስ ሲሆኑ ምን ይሆናሉ፣ ፎልስ እና ትሩ ሲሆኑ ምን ይሆናሉ የሚለውን የኤንድን እና ኦርን አጣማሪ በመጠቀም ማለት ነው። ኤንድ ኤንድ ኦር አጣማሪ ናቸው አይደል? እነሱን በመጠቀም በምን አይነት መልኩ ነው ኮድ የምናደርገው የሚለውን ነው የምናየውና እዚህ ጋር ኤንድ ላይ ሪተርን ትሩ ኢፍ ቦዝ ኦፕራንድ አር ትሩ ነው የሚለውና ሲንታክሱን ስናይ ኤክስ ኤንድ ዋይ ነው የሚለው። ሲምፕሊ በኤንድ የምንጠቀም ከሆነ ኦር በኤንድ የምናጣምር ከሆነ ሁለቱ ስቴትሜንቶች ትሩ ሲሆኑ ብቻ ነው ትሩ የሚሆኑት። that means x conditional statement true and y conditional statement true ሲሆን ብቻ ነው ትሩ የሚሆነው። unless ግን false ነው የሚሆነው means x conditional statement true ሆኖ y conditional statement false ከሆነ false ነው የሚሆነው። x conditional statement false ሆኖ y conditional statement true ከሆነ false ነው የሚሆነው። ሁለቱም ደግሞ x conditional statement false ሆኖ y conditional statement false ከሆነ false ነው የሚሆነው አውትፑቱ ማለት ነው። ስለዚህ በኤንድ ስናጣምር አውትፑቱ እንደዛ ነው የሚመጣውና ኦር ሲሆን ደግሞ return true if either of the operand is true ነው የሚለው። በኦር የምናጣምር ከሆነ እዚህ ደግሞ false እና false ብቻ ነው false የሚሆነው unless true ነው የሚሆነው ሌላው ማለት ይሄ ማለት x false or y false ሲሆን ሁለቱ ኮንዲሽናል ስቴትሜንቶች false ሲሆኑ አውትፑቱ false ይሆናል or result false ይሆናል። unless ግን x true ሆኖ y false ከሆነ true ነው የሚሆነው። x false ሆኖ y true ከሆነ true ነው የሚሆነው and x true ሆኖ y true ከሆነ true ነው የሚሆነው ማለት ነው። true ነው የሚሆነው። not የሚለው ደግሞ the opposite ማለት ነው። not x means the opposite of true is false. the opposite of false is true ማለት ነው። ይሄንን ታዲያ ፓይተን ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅን በመጠቀም በምን አይነት መልኩ ነው ኮድ የምናደርገው የሚለውን ደግሞ የምናይ ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር ቫልዩ እንስጥ። ለምሳሌ x is equal to 10 and y is equal to 5. y is equal to 5. then k is equal to ሁለት ኮንዲሽኖች እንቀበል። አሁን ለምሳሌ x less than 11 and y less than 6. and print the value k. the value k. እዚህ ጋር ምንድነው ያደረግነው? የመጀመሪያ ስቴትሜንት or የመጀመሪያ ኮንዲሽን ትሩ ነው፣ ሁለተኛ ኮንዲሽንም ትሩ ነው። ዳን በኤንድ የምንጣመሩ ከሆነ ትሩ ኤንድ ትሩ ነው የሚሆነው ማለት ነው። we have to check it. true ትሩ ነው የሚሆነው ማለት ነው። k is equal to x less than x less than 11 and y the value y is greater than 6 now. ስለዚህ የመጀመሪያ ስቴትሜንት true ነው። ሁለተኛ ስቴትሜንት ግን false ነው። ስለዚህ print the value k. እንዳወራነው ሁለት ኮንዲሽኖች አሉ። የመጀመሪያ ኮንዲሽን true ነው፣ ሁለተኛ ኮንዲሽን false ነው። በኤንድ የምናጣምር ከሆነ true and false ነው የሚሆነው ብለናል አይደል? ስለዚህ false ነው የሚሆነው ማለት ነው። false ነው ማለት ነው። what else? ነገ አሁን ያየነው true and false ነው አይደል? false and true ደግሞ k is equal to x greater than x is greater 11 x is greater 11 and y is less y is less than 8 then print k. ስለዚህ የመጀመሪያ ኮንዲሽን x is greater 11 it is false and y is less than 8 is true. Yes, it is true. ስለዚህ
false and the true በኤንድ የሚቀመጥ ከሆነ the result is false የሚሆነውና yes false yes false yes false ነው ማለት ነው። then ሁለቱ false ሲሆን yes k is equal to ሁለቱ false ሲሆን means x less than yes x less than 5 and yes x less than 5 and y yes y greater yes y greater 10 yes y greater 10 ስለዚህ ሁለቱ ስቴትመንት false ከሆነ the result is false በኤንድ ስናጣምር ማለት ነው። then print the value k print k ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው false ነው ማለት ነው። yes false and false false ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ በኤንድ ስናጣምር መጀመሪያ እንዳወራኋችሁ only true የሚሆነው true and true ሲሆን ብቻ ነው unless true and false false ነው yes false and true false ነው false and false false ይሆናል ማለት ነው። what about or እስቲ በኦር የሚደማውን ደግሞ ማለት ነው yes መጀመሪያ በፓወር ፖይንት ላይ እንዳወራኋችሁ በኦር ያጣመር የሚያደርግ so the value k is equal to ታም መጀመሪያ ላይ ነበረው እዚህ ከላይ የነበረው ነው የሚቀበለውና k is equal to x less than 11 or yes or y less than 6 yes y less than 6 ስለዚህ ሁለቱ ኮንዲሽኖች ትሩ ናቸው yes print the value k ስለዚህ ሁለቱ ኮንዲሽኖች ትሩ ስለሆኑ true or true is true yes true or true is true ነው የሚሆነው yes is true then ሁለተኛውን ኮንዲሽን ቼክ እናድርገው k is equal to yes ሁለተኛ ኮንዲሽን ማለት የኛው ኮንዲሽን ነው yes then k is equal to x less than 11 yes or የኛው ትሩ ሆኖ እያለ or y yes y greater than 6 yes greater than 6 ይህ ማለት yes print the value k yes so እዚህ እንደምናየው የመጀመሪያ ኮንዲሽን ምንድነው true yes x is less than 11 true ይሄኛው false ነው። ስለዚህ በኦር ስናጣምር true and false is true ነው የሚሆነው ማለት ነው yes true and false is true it's true yes it's true so ሶስተኛው you have to check it false and false ነው yes አለም ደግሞ true and false yes መጀመሪያ ላይ ያየነው true and false ነው። አሁን ደግሞ false and true ነው k is equal to yes k is equal to x greater 11 or yes x greater or y yes y less than 10 yes less than 10 then the first condition is false the second condition is true the print yes print k ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው the first condition is false the second condition is true or false is true ነው የሚሆነው ማለት ነው yes true ነው የሚሆነው then is true yes true output true ይሆናል ማለት ነው the last one is false and false ማየት እንችላለን yes ሁለት false and false false or false yes false or false is false k is equal to x greater 11 or y less than 4 yes less than 4 then print yes print k ስለዚህ ሁለቱ ስቴትመንቶች false ናቸው or ሁለቱ ኮንዲሽን false ነው the first condition is false the second condition is false then false or false is false yes false ነው የሚመጣው ማለት ነው so next ላይ የምናየው ደግሞ not ይሆናል ማለት yes not ይሆናል so not ደግሞ እንዴት ነው የምንጠቀመው የሚለው በምናይበት ጊዜ value ከላይ አለ or we have to give ሌላ value እዚህ ጋር x is equal to yes the value x is equal to 3 and the value y is equal to 2 yes 3 and 2 then k r is equal to yes okay k is equal to x less than yes 4 x less than 4 yes and y yes x less than 4 and y less than 3 yes less than 6 then not yes let's say not k that means the opposite ማለት yes not k then
print yes print k so እዚህ ጋር ምንድነው ያደረኩት simply okay እንታየን በዚህ ከላይ ያሉትን ላጥፋቸው just the value x is equal to yes the value x is equal to 3 y is equal to 2 then k is equal to x less than 4 ይሄ ኮንዲሽን ነው is true yes x is less than 4 true and y is less than 3 it is true then the end ስናጣምር true true ነው የሚሆነው then y not true ያለው እንደማ ባፖርቱ true is false ነው የሚሆነው ማለት ነው you have to check the output yes okay it is a mistake k is equal to yes not k let's print the value of k okay what's error name k is not defined okay then x is equal to 3 y is equal to 2 then k is equal to yes k is equal to have to change to r and okay yes simply r is equal to x the value x is less than 4 yes less than 4 and y is less than 3 then r is equal to yes r is equal to not yes not r is equal to not r yes r is equal to not r then yes print r this is what yes so ምንድነው ያደረኩት x ሶስት ነው y ሁለት ነው r is equal to ይሄ continuous true and continuous true ስለዚህ true and true is true ነው የሚሆነው አይደል በእንድ ስናያይዝ true ነው የሚሆነው but not r means yes not true is false yes not true is false so ሌላኛው ይሄኛውን statement make it this false now yes ይሄን statement አሁን ለምሳሌ x is less than 1 እንዳለው yes it is false false and true በአንድ ስናጣምር ምን እንደሚሆነው false ነው የሚሆነው አይደል and not false means true ነው የሚሆነው ማለት ነው yes not false is true yes true ይሆናል ማለት ነው so ይሄ በአንድ ስናጣምር not እንዴት ይሰራል የሚለው ነው የምናየውና you have to use or መጠቀም እንችላለን yes or እናርጋስ ነው or ስናረግ yes simply ምንድነው ያደርግ r is equal to x less than 1 this is false yes this is true yes false and true ነው or ሲሆን false or true is true yes false or true is true the inverse of true is false ይሆናል ማለት ነው not ስንል the inverse ማለት ነው so click ስናደርግ that's false yes false so በዚህ አይነት መልኩ ሎጂካል ኦፕሬተሮችን ፕራክቲስ ማድረግ ትችላላችሁ በዚህ ወይ እኔ ተጠቀምኩትን ሳይሆን እናንተ ደግሞ በሌላ መልኩ yes ኮንሰፕቱን አንደርስታንድ አድርጋችሁ በሌላ መልኩ መጠቀም ትችላላችሁ ማለት ነው በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን so እስከዛ ድረስ ዲጂታል ኢትዮጵያ የሚለውን ዩቲዩብ ቻናል ላይ ሰብስክራይብ አድርጉ ላይክ አድርጉ ተከታታይ ቪዲዮ እንዲደርሳችሁ thank you አመሰግናለሁ